Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang, beli paku. Bungkus. Kakak makan di sini. Baru tahu aneh ada tetangga debus. Ini kerupuk aneh mana nih? Urusan aneh belum kelar. Ente main masuk-masuk aja. Tadi udah disuruh masuk. Ini kerupuk aneh kemana? Ini duit nih. Lah kok duit? Kerupuk aneh kemana? Yang tadi aja titip kan? Udah laku. Ini duitnya mana kembalian? Percuma kembalian kalau rasanya udah nggak sama. Iya. Ada cuma nitip, Cang. Kenapa dijual? Kasur aja. Masih mending ada lakuin daripada kagak. Bawel banget ente. Itu titipannya aneh tadi. Aneh lagi ngantri beli rujak, makanya aneh titip ke ente. Malah ente jual. Di sini semuanya aneh jual, Bang. Termasuk ente kalau sini kelamaan.